Halloo! Halloo! Tervist, kas Tiit Seiki kuuleb? Kuulen. Mina olen Iljar Kohv siit Viinaua poolt ja nüüd ma siis kuulsin sellist asja, et sa pidid siin Kadripäeva paiku tegema uues kohas pidu. Ja täitsa õige. Et see on kuskil seal Annelinna kandis või mis koht see täpsemalt on, ehk tutvustad? No saunapubi on endine Tautsi pubi, et kus on ennemgi üritusi tehtud ja mind nagu laval nähtud. Kas seal on... Aga nüüd siis uus koht, uued võimalused ja olgem ausad, siis vaatame, mis tulevik toob. Kas see ruumid on suuremad kui seal Zodiakis või samasugune, et kas see lavakoht ka on? No tantsuruum on suurem ja ütleme niimoodi, et see on nagu kaasaegsem koht. Ja siis need, kes ei ole seal enne käinud, nagu näiteks mina näiteks ei tea sellest kohast nagu midagi, et kes tahaks nagu tulla, et räägi, kuidas sinna tulla täpsemalt, mis bussiga ja mismoodi? No ta asub Anne 44, see on, ütleme, saunamaja, ta ongi saunapubi, siukene vahva nimi on igastahes selle pubile pandud ja see asub seal külje peal kohe, nii et bussid number 20 ja 5 ja mis seal sõidavad, et need sõidavad sinna kohe maja ette. Kas seal maja ees on kohe bussipeatus ka olemas? Jaa, bussipeatus on seal maja ees olemas, et Anne sauna, ehk siis Anne peatus. Anne peatus ja vaata, kui tore peatus, Anne peatus. Et ja mis sul et mis sul on nagu, tähendab esimest korda nagu teed sealt seda üritust või? No mind on Discorina kutsutud sinna ennem ka, aga nüüd on tõenäoliselt ikka see, et kui on rahvast tuleb palju, siis on, no mina tea, kas sina ise oled seal tulevikus laval? No, tahaks loota. Et tähendab, ja mis seal 24. on nagu siis, see on Kadri laupäev vist, jah? Et mis sellel õhtul nagu siis nagu peamiselt nagu pakud, et oled diskori rollis, laulad ja mismoodi? No seekord oleme diskori rollis, sest on siukene vahva õhtu nagu 90-ndat, lähme siis ajas tagasi ja mängime ainult parimaid lugusid, mis oli 90-ndatel kõige kuumemad. Ehk siis ikka inimesed armastavad 90-ndate muusikat ja oodatud on siis kõik need, kes seda muusikat ka, ütleme, kuulata soovivad ja tahavad. Ja samas ka kõik teised, et pidu iseenesest on kõigile tasuta, uksed on lahti kella 10-st, no tõenäoliselt saab juba varem sisse ja vaat siukene vahva õhtu on tulemas. Ja mis kellani pidu kestab? Pidu kestab kella 3-ni, aga ei välista, et võib käest ära minna ja natukene isegi kauem. Ja tähendab, tahad seda ka öelda, et kes see nagu siis selle paari peremees ja perenaine on või? Paari peremees on Aivar ja kes nagu juhatab neid vägesid ja muidugi seal on päris töökas kollektiiv, et seal on rohkem kui üks inimene, kes neid asju ajab, et ei ole nii nagu Zodiakis, et 1-2 inimest ja niimoodi on see meeskond kokku pandud, et seal on kõik ilusti kenasti ja üsna töökas kollektiiv. Et seal saab nii süüa kui juua ja nii edasi, eks ole, et selline... Ja seal on sükene saunakoht ka olemas siis, et sa saad rahvast sauna ka minna või? Teisel pool maja on jah saun, et sauna vist öösel ei saa. Et käiaks ennem saunas ära, siis tuleks see peole. No väga võimalik, et ütleme kiidetakse kõige rohkem snäki paagnaid, et seal pidi olema siukesed asjad päris head. Ja toitude valik on palju suurem, kui on muidugi ka Zodiakis ja ega hinnad ka kallid ei ole. Et kindlasti siis tasub plaanida edaspidi seal näiteks live-üritus teha, nagu meie need laulmised värgid on ju. No ma arvan, et tõesti, et tulevikus on ka neid oodata ja ega nüüd siis järgmisel laupäeval juba, kui ikkagi soovi on, siis võtame ka Discori valsi üles, miks mitte seal ka siis paari looga laivi teha ja inimesi üllatada. Aga siis nagu 21. detsembril, oli ta 21, jah? Et ikkagi siis Zodiakis siis jõulu- ja talvesimm on.
et selle tarvis on nagu siis ütleme, noh, nüüd juba laulud ka valmimas varsti ja uued. No jaa, et edustame siis vana selle... Aisakella laulu. Aisakell. Ja siis on veel vist Metsamaja, nagu ma aru saan. Ja uus maja, Metsamaja valmib, et sellega ka tegeletakse. Kogu M1 muusika kollektiiv annab endast parima, et saada vastav taust ja kõik toimima, et see maja, et Metsamaja ka itiks siis läheb, et no loodame, et anname nüüd veel parema endast, et ka raadiojaamad hakkast mängima, kuigi jah, ütleme, seal on onupoja poliitika. Seal on suur onupoja poliitika. Kui seal mingisugused nublud, keda minu kõrv üldse ei kannata kuulata sõnaga, kui sellised kogu aeg reklaamitakse ja siis meil see teel Lätti näiteks seda laulutajate võtted, no ma arvan, et see ikka see onupoja poliitika nii suur. No aga me ei ole ainukesed, et kui ikkagi rahvabändid lükatakse isegi tagasi ja need ansamblid, mis inimestele meeldivad, siis no Eestimaa muusikamaailmas ongi siukene seis, et sült ja siukene, ütleme, vahva tantsumuusika, mis inimestele peale läheb, ka, ütleme, ikkagi tagasi tervitakse. Ütleme niimoodi, et siis on mõttekam rahval kuulata YouTube'is neid laugusid kui raadiotest, sõnaga, et YouTube'is saad ise kõike valida, aga raadiotest pead seda valima, mida sulle valitakse. Olemas ja kuulavad need, kes kuulata tahavad ja, ütleme, peale ei suru mitte kellegile, noh. Eks ikka iga inimesel on oma muusikamaitse. Ja ma arvan, et siinkohal võib tervitada ka Õhtulehte, et Õhtuleht on ikka meie ürituse kenasti kajastanud siiamaani võrreldes mõne teise väljaandega, sõnaga, et kui nemadki tahavad me üritus tulla, et on alati roheline tee, et kui nad hästi kajastavad. No kindlasti ja ma usun, et Õhtuleht ka hoiab inimesi kursis meie tegevustest ka järgnevatel pidudel. Nii et tervitame Õhtulehte ja tervitame nii Zodiaagi kui ka siis uue koha neid külalisi ja neid asju, nii et uute kohtumisteni ja siis soovin sulle juba ette 24. ehk Kadri laupäevaks siis kenad tiitse õhtut sõnaga seal, et pidu vedada ja siis meie kohtumist 21. detsembril. Aga teeme nii. Kõik head ja ilusat õhtut. Tšau! Ja nägemist.